الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай хир ду АллахӀ дашах лаьцна. Тахана дарс АллахӀ дашах лаьцна хир ду вай. АллахӀ Дала боху: حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. ХӀара аят маликаш хьокъехь деана ду хӀара. Церан дегнаш чуьра кхерам дӀабер бу, шайн дегнаш чуьра кхерам дӀабаьлча цара эр ду: «ХӀун аьлла шун Дала?» аьлла. Цара эр ду: «Бакъдерг элира цо, нийсадерг элира цо, وهو العلي الكبير, лекха сийлахь воккха верг ву-кх и АллахӀ». ТӀаккха церан дегнаш чуьра кхерам дӀабаьлча бохуш дерг, я церан дегнаш чуьра кхерам дӀабаьккхича бохуш дерг, иза маликаш ду цигахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха и хӀун кхерам бу церан хуьлуш берг, иза маликаш вахьйу хезачу хенахь, АллахӀ Дала вахьйу динчу хенахь, тӀаккха АллахӀ къамел дечу хенахь, и вахьйу хезчи, уьш кхерам хуьлу церан дегнаш чохь. Кхерам хуьлий, тӀаккха АллахӀан Ӏазза ва Джалла сужуде оьгу уьш. И ду цу аятехь лууш дерг. ТӀаккха тӀаьхьа догӀуш долчу хьадисо билгал ма-даккхара. Абу ХӀурайрас боху, Элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا قضى الله الأمر في السماء, АллахӀ Дала цхьа кхел йича, في السماء, то есть стигалахь, ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله, маликаш шайн тӀомаш охьадохку АллахӀан муьтӀахь хуьлуш. ТӀаккха كأنه سلسلة على صفوان, тӀулг тӀе ечу эчиг санна, иштта хуьлу-кх иза. И АллахӀ Дала деш долу вахьйу, цунах гӀовгӀа. ТӀаккха Ӏелим наха кхузахь аьлла, и царна хезаш долу АллахӀ Ӏазза ва Джалла аз, и цунна نفاذ الشيء وتتابعه, то есть кхузахь тера хилар бохуш дерг хӀун ду, аьчка, масалан, тӀулг тӀе ечу эчиг санна иштта ду и вахьйу. ХӀан, и бохург дац аьлла, тӀаккха цхьаболу Ӏелим наха. То есть АллахӀ къамел тӀаьххьара хилар, тӀаккха и ду аьлла, иштта маьӀна даьккхина цунна. ТӀаккха иштта и маьӀна догӀуш ду цунца аьлла. ТӀаккха иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла аз цу эчиг, тӀулг тӀе ечу эчиг цунах тера ду боху маьӀна дац иза аьлла цара. То есть иштта эчиг, масалан, тӀулг тӀе тухуш йолу цунна тӀаьххьара хилар ма-хиллара, иштта АллахӀ къамел Ӏазза ва Джалла, тӀаккха тӀаьххьара долуш шен рогӀанца ду аьлла, иштта маьӀна даьккхина цара. Ткъа и АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цо вахьйу деш и хезчи маликаша шайн тӀомаш охьадохкий АллахӀан Ӏазза ва Джалла сужуде эгуш кхералой. ТӀаккха حتى إذا فزع عن قلوبهم, церан дегнаш чуьра и кхерам дӀабаьлчи я дӀабаьккхичи, قالوا, цара олу: ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. ТӀаккха хӀун элира Дала? Цуьнан Дала бакъдерг элира-кх, нийсадерг элира-кх, лекха сийлахь воккханиг ву-кх и АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فيسمعها مسترق السمع. АллахӀ Дала иштта цхьа кхел йичи стигалахь, и АллахӀ вахьйу дечу хенахь, шайтӀанаш, жинаш ладогӀа стигала хьаладоьлху уьш. ТӀаккха уьш хьаладахар тардина, хӀара хьадис дуьйцуш волу Суфьяну, вай куьйга тӀехь долу пӀелгаш санна, тӀох-тӀохал хӀуьттий, иштта стигала хьалакхаччалца ладогӀа хьаладоьлху уьш. فيسمع الكلمة فيلقيها إلى من تحته. ТӀаккха цу стигалахь долчу вахьюх цхьа къамел хеза цунна, и къамел, цу къамелах цхьа дош хеза цунна, и хьаоьций шел бухарчуьнга дӀало цо, передать до цо иза. Иштта, иштта боху аьлла. ثم يلقيه الآخر إلى من تحته. ТӀаккха вукхо шена бухахь долчуьнга дӀало. حتى يلقيها على لسان الساحر أو الكاهن. Я бозбанчалла лелош волчунна иштта передать деш цу жинаша дуьнен тӀе вахьа кхочу иза. И стигалахь хилла долу, и АллахӀа йина йолу кхелах цхьа хӀума шайна хезча. Я кхета бозбанчалла лелош волчуьнга дӀало цара иза, я шена цхьа хӀума хаа бохуш кхайкхам беш волчу стаге дӀало цара и дош. فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها. Наггахь цу джиннан, цу шайтӀанна и хазале хьалха, стигалахь долу и вахью хилла долу хӀуманах цхьа хӀума хазале хьалха, седа кхетий, цу седано тухий дагадо иза. وربما ألقاها قبل أن يدركه. Наггахь и седа шена тӀекхетта и дагадалле хьалха шел бухахь долчуьнга дӀа ала кхиадо иза. ТӀаккха и сахьири дӀадоьссичи, فيكذب معها или فيكذب معها 100 كذبة. ТӀаккха и кхин шегара 100 аьшпаш тӀетуху цо. Цхьаъ бакъдерг ду, кхин 100 шегара аьшпаш тӀетуху цара. ТӀаккха цу хӀума хууш волу стаг, тӀаккха цо шена къаьхьа деха а бохуш, нахана аьшпаш буьтуш лела иза. Шена девзина долчу цхьана бакъдолчу хӀуманах цу тӀе 10, тӀаккха аьлча 100 аьшпаш тӀе а тухий. Цо, тӀаккха наха олу-кх шайна иштта бакъдерг хезча цуьнгахь. КхидӀа мел долу цо дийцина долу харцдерг Ӏаддуьту цара, бакъдерг хьаоьцу. Цхьа бакъдерг бен дац, ткъа кхидӀа мел дерг харцдерг ду. ХӀетте а нах тоьшу-кх и цхьа бакъдерг бахьана долуш. Цара олу: «أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا كذا وكذا». Иштта цхьана дийнахь дага ца догӀу цо, ца элира вайга иштта, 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 иштта хилира шуна бохуш. ويصدق بتلك الكلمة التي سمعت من السماء. Стигалара хезна долуш долу и бакъдолу хабар, и бахьана долуш, кхин мел долу харц хӀума бакъдо цу стагера, кхин мел долу харц хӀума бакъдо цуьнгара аьлла. ТӀаккха хӀара хьадис, окху хьадисехь билгалдолу вайна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иза цуьнан ницкъ, цуьнан возалла чӀогӀа хилар, оццул чӀогӀа долуш долу маликаш, джинашал чӀогӀа долуш долу, шайтӀанашал чӀогӀа долуш долу маликаш, Джибрил, Ӏалайхиссалам, коьртахь а долуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вахью шайна хезча, уьш эгий сужуде юьгуш кхерало-кх уьш. Цунах гойту вайна хӀокху аято, хӀокху хьадисо а, уьш АллахӀан Ӏазза ва Джалла, цу АллахӀан возалле хьалха оццул чӀогӀа муьтӀахь хуьлуш, кхерам цаьргахь хилчи, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхачам болуш хилар, и ницкъ болуш хилар, шен сифаташкахь, шен цӀерашкахь, Ӏибадат шена цхьанна Ӏибадат дан хьакъ дерг и АллахӀ хилар гойту вайна цо. Иштта маликаш оццул чӀогӀа долуш долу АллахӀан хьалхахь оццул кхоьруш, АллахӀан къамел хезча, оццул кхоьруш долу уьш, наха шайна Ӏибадат деш долу маликаша, цунах хаьа вайна и маликаша Ӏибадат дан хьакъ долуш доций. ТӀаккха Ӏибадат дан хьакъ дерг АллахӀу Ӏазза ва Джалла. Цхьана АллахӀан деш ду Ӏибадат. Оццул ницкъ болуш ду, оццул доккха ницкъ болуш долу маликаша а АллахӀаца декъашхой беш бац царах. Цхьана АллахӀан деш ду-кх и Ӏибадат. И шаьш и маликаша а АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна кхоллам бу-кх иза. Цо кхоьллина кхоллар ду-кх иза. Цу АллахӀан хьалхахь цунна муьтӀахь хуьлуш, цунна хьалхахь, цунна аз хезча, цунна къамел хезча кхоьруш ду-кх уьш маликаш. Иштта хилчи цо гойту вайна цхьана АллахӀан Ӏазза ва Джалла Ӏибадат дан дезаш хилар. ТӀаккха маликашна Ӏибадат дар, иза АллахӀаца накъост вар хилар. Цундела боху Ӏелимнаха, хӀокху аятехь, хӀокху хьадисехь а, رد على المشركين, мушрик нахана дуьхьал опровержение ю кхузахь. فإنه إذا كان هذا حال الملائكة عند سماع كلام الله, АллахӀан къамел хезча иштта хьал хилча маликашийн, مع ما أعطاهم الله من القوة, оццул АллахӀ Дала ницкъ царна беллашехь, оццул чӀогӀа уьш кхоьруш хилчи, علم أنه لا يجوز صرف شيء من العبادة لهم. ТӀаккха хаьа-кх вайна, эцу Ӏибадатах, деш долу Ӏибадатах цхьа а хӀума царна дӀахьовзо мегаш ца хилар. فكيف بمن دونهم؟ ТӀаккха цу маликашал лахахь болчарна, цу маликашехь долу ницкъ боцучарна, царна муха дийр ду тӀаккха Ӏибадат? Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу вайна, шайтӀанаш уьш стигала хьаладоьлхуш хилар ладогӀа. ТӀаккха АллахӀ Дала тӀе седа тухий, наггахь хӀаллакдо уьш, наггахь и хабар хеза царна, АллахӀ Дала йина йолчу кхелах цхьа хӀума хеза царна стигалахь, юха иза дӀакхачо гӀерташ, сихонца бозбанчалла лелош волу я шена къайлаха дерг хаа бохуш волчу стаге, и цхьа дош цигахь шена хезна долу цхьа хӀума дӀакхачадо цара. ТӀаккха вукхо и шена хезна долу бакъ долуш долу цхьа хӀума, цу тӀе кхин а 100 аьшпаш тухий, иза нахана юккъахь дуьйцуш хуьлу иза. И цхьа бакъдерг бахьана долуш, цуьнан аьшпаш харц беш нах цунах теша-кх. Иштта Наввас бин СамӀанас боху: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: إذا أراد الله أن يوحي بالأمر تكلم بالوحي. АллахӀ Далла вахью дан лиъча, цу Алла цхьана хӀуманна хьокъехь АллахӀ Дала къамел до-кх вахьянца. ТӀаккха АллахӀ къамел до, АллахӀ къамел деш ву. ТӀаккха каламуллахӀ, АллахӀ къамел ду Къуръан. АллахӀ къамел деш ду, ткъа цуьнан къамел вай къамелах тера а дац. Ткъа АллахӀа и къамел до аьлла хьадисехь билггал хьааьлла-кх, такаллама бил вахьи, АллахӀ Дала къамел до аьлла. Ткъа цхьаболу жахмийча цара хӀун боху, хӀан-хӀа, АллахӀ къамел деш вац боху цара. АӀузу биллахӀи минхӀум. АллахӀ лардойла вай царах. ТӀаккха АллахӀан сифат къамел деш хилар, иза инкарло йо цара. АллахӀ толк ву боху цара, къамел деш вац боху цара. АӀузу биллахӀи, АллахӀ лардойла вай церан ширках, церан куфрах. ТӀаккха АллахӀ Дала къамел до вахью. Шен цхьа вахью дан лиъча АллахӀ къамел до. АллахӀ къамел дича, ахазатис-самавату минхӀу раджфа. Стигал ега йолало-кх. Ау риӀда. Шадидатан хавфан миналлахӀ. АллахӀ Делах кхоьруш. СубхьаналлахӀ. فإذا سمع ذلك أهل السماوات صعقوا وخروا لله سجدا. АллахӀ стигалахь долчу охӀланаш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цуьнан вахью хезча, АллахӀ къамел шайна хезча, уьш صعقوا, охьаэга-кх уьш, АллахӀан сужуде доьлху-кх уьш. فيكون أول من يرفع رأسه جبريل. Дуьххьара шен корта хьалаайбеш берг эцу маликашна юкъахь Жибрил хуьлу-кх, Ӏалайхиссалам. فيكلمه الله من وحيه بما أراد. АллахӀ Дала цу Жибрилига ша дина долчу вахьюх шена луучух къамел до-кх цуьнга, довзийта-кх цунна. ثم يمر جبريل على الملائكة. Цул тӀаьхьа Жибрил кхечу маликашна тӀехдолу иза. كلما مر بسماء, хӀора стигал тӀех мел долу, سألوه ملائكتها, эцу стигалахь долчу охӀлано, эцу маликаша хотту-кх Жибриле: ماذا قال ربنا يا جبريل؟ ХӀун элира вайн Дала, хӀай Жибрил? فيقول جبريل, Жибрилас олу: قال الحق, бакъдерг элира-кх цо, нийсадерг элира-кх цо, шегахь цхьа а харцо йоцуш долу, бакъдолу, нийса долу хӀума дара-кх цо аьлларг. هو العلي الكبير, лекха сийлахь волуш ву-кх и АллахӀ. فيقولون كلهم مثل ما قال جبريل. Жибрило аьлларг олу кхин мел долчу маликаша, эцу стигалахь мел долчу маликаша. فينتهي جبريل بالوحي إلى حيث أمره الله عز وجل. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шега омар дина долчу ме, и вахью дӀакхачаде аьлла омар динче дӀадоьду Жибрил, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха хӀокху аятехь, аьлча хӀокху хьадисехь билгалдолу вайн АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел деш хилар а, тӀаккха АллахӀ къамел дар хьарфанца а, азца а ду, тӀаккха и цунна АллахӀ Делан вахью хезча, стигланаш а, и стигланашкахь долу охӀла а, маликаш, уьш а АллахӀах кхералой, охьаэга, сужуде доьлху уьш царна. ТӀаккха хӀора стигланахь, хӀора стигланашкахь маликаш дуйла а хаьа вайна. ХӀунда аьлча Жибрил тӀехдолучу хенахь, хӀора стиглана а эцу маликаша хотту цуьнга, вайн Дала хӀун элира олий. Иштта Жибрил, Ӏалайхиссалам, цуьнан дозалла а билгалдолу вайна. Уггар хьалха сужудера хьала корта айбеш дерг Жибрил ду-кх, Ӏалайхиссалам. Иштта и Жибрил АллахӀ Дала вахью дӀакхачадарца нахана, пайхамаршна, элчанашна, цаьрга вахью дӀакхачаде аьлла АллахӀ Дала эцу хӀуманца и векал дарра, и цо а гойту вайна Жибрил, Ӏалайхиссалам, цуьнан йоккха меттиг, цуьнан дозалла. ТӀаккха иштта хьал хилчи, тӀаккха цу маликаши АллахӀ Ӏазза ва Джалла вахью хезча, тӀаккха стигланаш оццул даккхий чӀогӀа долуш долу маликаш хьал иштта хилча, оццул кхерам церан даг чохь хуьлуш хилча, и цо гойту вайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан возалла. ТӀаккха цу АллахӀана Ӏазза ва Джалла дан дезаш ду-кх и Ӏибадат. Массо а хӀума хьакхавеллина волуш волу. Иза АллахӀана сужуд деш ду-кх и маликаш а, цу АллахӀана Ӏибадат деш ду уьш а. ТӀаккха цо гойту вайна маликашна Ӏибадат дар. Иза ширк хилар, Делаца накъост веш хилар. Цара наха нагахь санна маликашна Ӏибадат деш нах бу-кх, царна Ӏибадат, иза маликашна Ӏибадат дан буьйлабелчи, цара и маликаш АллахӀца царна цхьабосса дӀанисдеш ду-кх уьш. سبحانه وتعالى عما يشركون. ЦӀена ву-кх АллахӀ Дала эцу наха деш долчу ширках. Цундела гойту вайна цо цхьана АллахӀана Ӏазза ва Джалла деккъа АллахӀана Ӏибадат дан дезаш хилар. Массо а Ӏибадат. Болх АллахӀана тӀе биллар, доӀа дийр, цхьа хӀума цуьнгара дехар, орца дехар, истигӀаса, истиӀаза, истиӀана, мел долу хӀума АллахӀаца Ӏазза ва Джалла цу АллахӀера деха дезаш вай хилар. Цу тӀехь тӀаккха кхачам бийр бу вай. والحمد لله.